Tandus, immoi andaus a innantis cun sa currentina. Nareus ca sa currentina assimbillat meda a s'arrexonada de sa coja de Pitanu. Sa diferèntzia call'est ca in sa currentina is piciocus, is cantadoris, no cantant a rima allobada, a rima baciata, ma cantant a rima alternata. Duncas, deu no sciu chi oi apant preparau a dus peis e a tres peis. Intzandus, Nàssiu fait Una currentina a rima alternata A B A B, si pigat duas rimas, nareus is rimas e ddas portat a innantis fintzas a s'acabu, invecias Alberto at a cantai una currentina a tres, si pigat custos tres acabus de pei e si ddus portat fintzas a s'acabu de sa cantada. Duncas po custu chi est facili fintzas de cumprendi no depeus nai atra cosa, immoi si ddu gosaus. E tocat a mimmi puru a cantai sa currentia. Ca aici eus fatu sempri po ddu incarrerai. Ma bide cant'est bellu su cant'a s'arrepentia. Ca bide ite totu ca podeus arraxonai. Innoi Ignazio Murru cun sa sua professia at nau ca sa currentia dd'apu depia preparai. Ingui m'as a permiti m'as ai fatu una frazia. Ca deu sa currentia costum'a dda improvisai e po cussu chi perdonu deu ti domandu a tia poi cust'avertimentu chi t'apo ofidu beni poi cust'avertimentu e chi t'apo fatu notai ma no dda pighis po mali ca naru perdonu iscusa mia ma custa est una brullixedda e chi s'apo regalai Oi mi fait prexei po sa genti chi est benia. Certu ca seis in pagus custu si ddu depu nai. E mi fait prexei puru ch'est prenu che de regia. Registradore e telecameras nd'eis potziu piatzai. Immoi innoi dda serru e custa cantadedda mia ca immoi tocat a Zori est unu prexei a dd'ascurtai. E unu bellu saludu ddu fatzu a sa sinfonia Est Alessandro Scanu chi megat de s'acumpangiai. Mega de s'acumpangiai, mega de s'acumpangiai. Aici saludu deu puru Alessandru Scanu. Ca in custa piatza si dda fait sa balera. su che bonu su sonu a ddu tocai. Tèngiu prexei 'ollasi ca murru dd'as iscutau e gei si dda nau cumenti andat sa carrera ca i custu cantu seus innoi po improvisai ma gei no est beru ca pagu genti at aproillau ca custu ddu trasmitint in totu s'atmosfera e in televisioni i a radiu at andai. Poi ddui fut puru Antonellu Garau chi nanca Gutiglia at nau Gutiglia fueddant a sa furistera candu Srabadori dd'at intendiu chistionai. E deu ingui puru su miu dd'apu pentzau po sa lingua nosta ma cal'est sa manera chi prus a forti dd'eus a depi tramandai no est po nosu etotu chi su sadru eus poderau No est po nosu etotu chi su sadru eus poderau ca is lingua forti ant a benni in sa sciobeddera e massimu is pipius candu est ora 'e ddus pesai aici cara genti tengiaus cunsiderau. Ca Don Luisu Matta no at iscritu a trallallera, ma un'opera manna chi s'est depia formai. Aici custu fut in tresi su chi apu cantau. A pustis su mutetu po si giai su bonasera. Immoi s'arrepentia dd'eus a depi cumentzai. Non mi 'ollu vendicai, Nassiu, eh, poita imui su microfonu ddu tengiu deu. Funt bifianus custus, poita basta chi basti chi sballis unu fueddu subitu ti ti prenciant.